မင်္ဂလာပါ။ ZNTV ကနေပြီးတော့ အားလုံးကို ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျမနဲ့အတူ မီဒီယာဖွဲ့သူဖွဲ့သားများ ရောက်ရှိတဲ့နေရာကတော့ မကြာသေးခင်ကမှ ဖွင့်လှစ်ထားတဲ့ Allstate Insurance Company ရဲ့ ရုံးခန်းတည်နေရာကိုပဲ ရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်။ စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာက ဒီ company ပိုင်ရှင်တွေက မြန်မာအမျိုးသမီးသူများဖြစ်တဲ့အပြင် ဒီ သူတို့ကိုယ်တိုင်က အမျိုးသမီးဖြစ်ပေမဲ့ small business ကြီးကို ကိုယ်တိုင်ပဲ run ပြီး ဦးဆောင်ပြီး လှုပ်ရှားနေတာဖြစ်တယ်။ ကျမသိသလောက်အရဆိုလို့ရှိရင် သူတို့နှစ်ယောက်လုံးကပေါ့နော် အိမ်ခြံမြေ realtor မှာ နှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာနဲ့ insurance အမျိုးမျိုးကိုပေါ့နော် နှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာ လုပ်ကိုင်ခဲ့ပြီးတော့ မကြာသေးခင်ကပဲ တရားဝင်ရုံးခန်းနဲ့ အတည်ထိုင်တာဖြစ်တယ်။ ဒီ ဘာ insurance တွေ အမျိုးမျိုးရသလဲဆိုတာ ကျမတို့ အထဲကို မေးပြီးသွား အထဲမှာသွားပြီး မေးပြီးတော့ စုံစမ်းကြည့်ရအောင်။ ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ လူအရမ်းများတတ်တဲ့အတွက် ဒီနေ့ကတော့ ဧည့်သည်မရှိတဲ့နေ့ကို ဧည့်သည်ပါးတဲ့နေ့ကို တမင်သက်သက်ရွေးပြီးသွားထားတာ လူမရှိအောင်တော့ လူရှင်းခိုင်းထားတာဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံး ကျမနဲ့အတူ လိုက်ပါကြည့်ရှုကြပါဦးရှင်။ မင်္ဂလာပါ အမ၊ အလုပ်များနေလား။ သိပ်မများဘူး။ မင်္ဂလာပါ။ အမရဲ့နာမည်လေးကို မိတ်ဆက်ပေးပါဦး။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျမနာမည်က ဇင်လွန်ဒင်၊ လွန်ဒင်လို့လည်း ခေါ်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီနေ့အချိန်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ကျမတို့ ခဏနေကျလို့ရှိရင် စကားလေးပြောကြရအောင်နော်၊ insurance အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့။ အော်၊ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့။ ကျေးဇူးပါ။ ဒီမှာလည်း နောက်တစ်ခန်းပဲဖြစ်တယ်။ Hello မင်္ဂလာပါ အမရေ။ မင်္ဂလာပါ။ အမရဲ့နာမည်လေးကို မိတ်ဆက်ပေးပါဦး။ ကျမနာမည် ကျုံစန်းကင်လို့ ခေါ်ပါတယ်။ စန်းကင်လို့လည်း ခေါ်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီနေ့ ကျမတို့ကို အချိန်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျမတို့ ခဏနေကျလို့ရှိရင် insurance နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒီကြည့်ရှုသူပရိသတ်တွေ သိရအောင်လို့ ခဏလောက် ဆွေးနွေးကြရအောင်နော်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ အခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျမက ဒီ business owner နှစ်ယောက်နဲ့ တွေ့ဆုံမေးမြန်းသွားမှာပဲဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ တွေ့ဆုံမေးမြန်းတဲ့အခါမှာ ဒီနေရာမှာ ဘာတွေရနိုင်သလဲ၊ ဘယ်လိုအကူအညီမျိုးတွေ ပေးနိုင်လဲဆိုတဲ့အရာနဲ့ သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ ဖြတ်သန်းခဲ့တဲ့ လုပ်ငန်းအတွေ့အကြုံတွေနဲ့ ကျမတို့ မြန်မာ အမေရိကန်ရောက်တဲ့ မြန်မာပြည်သူလူထုများအတွက် လိုအပ်တဲ့အကူအညီပေါင်းမြောက်များစွာ ရောက်ရှိမှာဖြစ်လို့ အားလုံးပဲ ဆက်လက်ပြီး စောင့်မျှော်ကြည့်ရှုကြပါဦး။ နှစ်ဘာသာလုံးနဲ့ မြန်မာနဲ့ ဇိုမီလိုနဲ့ နှစ်ဘာသာလုံးနဲ့ ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Hello, i dam hia? Ina, denin zong bel i min kimaisak khin hang mate, ahiang na min uh le hih na business min uh bang service teng no ong pia thei cih nong kimaisak kik uh dia? Ka min pen Nu Cing San Kim, San Kim ong kici mate. Kei pen 2008 in ah Tulsa na tung in ah, 2011 ciang in ah Glenpool ah inn na lei. In ah Glenpool ah inn ka lei uh tak ciang in ah kuamah zong om nai lo mate. Tua ahih man in ah veng le paam ding, meltheihte a kuamah tek i theih peuhpeuh gen in ah, zawn kawikawi in ah veng le paam khawng ngah ci ni. Tua kawm ah zong inn lei theih nading khawng na huh kawikawi. Inn ka na huh kawikawi teng tungtawn 2016 tak ciang in ah hih limtaka mate official a nasep theih nading hih realtor license na ngah. In 2016 a kipan in ah hih realtor nasep nasem kawm in ah tua tungtawn in ah i mipihte ahi zong mate inn lungguhte, a zuak nuamte, a lei nuamte, tua bang in ah realtor sem in na pai toto in tua kawm mah in ah nasepte sep kawm mah in mate sinto sinto kawm mah in ah ka na hih uh pen 2022 December kha ni 1 ni tak ciang in ah tua hi taka insurance mate inn, motor, life, health insurance te zuak theih nading mate tua office khat maw na na kipan thei. Tua dan in ah hih nasepna mate a tom in ah mate kei le kei ong kigen nuam ing. Hello. Kei ka min pen Nu Zen Lun Dim maw, Lun Dim ong kici in ah, hih nasep tawh kisai maw, baya 2018 hi ngel in ci, in hih real estate ka zop maw. In tua 2018 in ah real estate license na ngah in ah, Oklahoma State sungah maw, in inn le lo mate, leitang ahi zong, tua zuak theih nading license ka ngah khit tak ciang in ah, Siamah San Kim mah tawh khut kilen in ah na sem khawm maw. Tua khit tak ciangin ah hih inn nasep ka sep kawm un ah pen inn leite a dinga inn insurance zonpih maw. Tua ka zonpih uh tak cianga a kisem veve hih inn zuakna tawh la kisai. Tua khit tak ciangin ah mawtaw a ding khong zong la insurance kisam si cih teng tawh i tak cianga tua 2022 December ni 1 ni tak cianga hih Allstate insurance kipan maw. In tua taka pen mawtaw a ding, inn a ding, life le health insurance maw. In personal ahi zong, commercial ahi zong a vek khempeuh ah a kizuak thei hi in ah tua inn realtor ka sep kawm uh a hih lai mun ah Allstate zong agent nasem maw. In tua bang teng tawh inn nasep, inn zuak nasep zong sem, mawtaw a ding, inn a ding, life le health insurance a dingin zong tua na zuak hi ung cih maw, ong pulak masa nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Tua le maw, hih dan a business sep ding tampi tak om lak pan hih insurance tawh kisai pen bang hang teel khat se tektek na hi vua, tua a thu nong gen thei uh dia? Sep ding nasep tampi om lak pan mata i kisap pen la hi nisima a lo thei lo mate. Ahih manin ah hih nasep pen zong thupi sa le ko i nasepna bawng sungah mate, ko i nasepna huang sungah ka theih zawk uh, ka tel zawk deuh te lak uh khat ahih manin ah thupi sa le ko sep thei ahih manin ah hih insurance tawh kisai nasep mate ka tel beh uh hi. In insurance pen bang hanga hih insurance zuak ding nasep na tel kei uh hiam cih leh, gentehna in ah tun mi kim in ah USA a omte ci deuh ni ei maw, a diakin ah mawtaw lo tawh vai kikuan thei lo, kivak thei lo, kisungtum pusuak thei lo. In mawtaw i zat nak a le la insurance i neih kul mate. Mawtaw tam mante bang hi leh neih huai tektek. Bang hang cih leh deih loh pen in ah accident na ahi zong, tuahsiatna ahi zong, khat peuhpeuh piang le pen tua i mawtaw siatna a om tak cianga en i ip sung pan i sum tawh kibawl kik zo lo e. Tua i tak cianga hih insurance i leina in ah tua gentehna i mawtaw 50,000 bang man ci ni ei. En tua a dinga kha khat a pen 150 bang a bill pia maw, insurance lei, tua tawh insurance lei in ah tua siatna bang na ama le tua i lei insurance pen in ah i mawtaw ong bawlsak kik, a sia teng ong puahsak, a kizang thei nawn lo ahi a le la a thak i lei nading zah donga amau ong zaw kik maw. Tua i tak cianga insurance nasep pen mi kim in i neih loh phamawh i tak ciang maw. In tua ciang inn zuak nasep tawh zong la kizawi tawn si mate. Tua i tak cianga hih pen sem le hang a nam nih a kisem khawm thei dia i tak ciangin ah cih ngimna tawh hih insurance nasep ding a na kipankhia ci-in gen nuam ing ei maw. Angtang huai mahmah ei, hih kei i personal hi ta leh, ko i media min tawh hi ta leh maw, hih dan a ei mi Zomi numeite hih dan a Mangkangte gam ah insurance ahi phial, bangbang ahi zong maw, company kipan ngam cih pen Pasian thupha le Pasian i hong laptohna hi cih pen no tungtawnin mukhiang maw. In ah kong dot nop lai ah hih mihing khempeuh in ah insurance bang hang lei tak hiam? Insurance pen pawlkhatte in zong tun bang insurance tuamtuam khawng zong ei Zomi diakdiakte bang i muhna bang social media tungtawn a kipan khangto ei cianga pawlkhat in insurance pen a hoih lo a gen zong om, a hoih a gen zong om. Tua ciang insurance pen bang hang neih tak hiam cih a thupitna pen dena nong gensa vua zong bel pa khin maw, ahi hang i hih ko mipite i theih cian dinga bang teng ong tel gen beh lai ding nai vua? Behlap ni ci le hang bel a diakdiak in ah nisima i zat mawtaw tawh kisai bang limtak mate tawmkhat behlap nop ah hi ci gen le hang. In Oklahoma State bang ahi a le ei state sungah state i limit ahih le pen bodily injury pen 25K, 15K, tua khit takteh property damage a le 25K bek ahi ve. 25,000, 50,000, property damage 25,000, tua pen Oklahoma State i limit hi. In tua dena i gen pen bodily injury cih ciangin ah hi danin gen le hang, i mawtaw sungah tuang, ei a hawl pen ahi lo mi khat liamna baina, nasep theih lohna khat peuhpeuh ong tuah leh mihing khat pen 25,000. Tua khit ciang i I mawtaw sungah mi khat pan a tungsiah li nga guk i puak phial le zong tua teng in ah tuahsiatna khat pan a liamna baina mate poina khat nasep theih lohna a om a leh tua teng kigawm i insurance te hong piaksak theih ding mate state in limit a koih pen 50,000. Tua hi tak ciang tua teng pen ei mawtaw sungah a tuang mi khat ahih kei leh mi li mi nga zong hi thei a kigawm a tua teng i cover pen state i hong limit sak ci ni maw. In a lang khat a ci leng dena ka gen property damage pen ei theih danin hi ci gen le ha mawtaw khat tuahsiatna a om tak ciangin ah a lang khat i taih khak teh i suk khak teh a mi tawh a mawtaw tawh a van tawh tua teng siatna khempeuh pen state in ah 25K mate 25,000 tua pen limit a hong koihsak in tu laitak a tamzaw pen in ah bangci bang coverage nei i hiam cih zong kithei het lo mate in ah a tawm man theithei kila ahi hangin a taktakin ci le i mawtaw hol khempeuh pen 20,000 nuai man om nawn lo. Tua ahih manin ah a diakdiak in ah ci le hang hih bodily injury tua khit teh hih property damage bang phadiak a lang khat ta ding 25,000 cih pen mawtaw khat 50,000 man khat na va hih khak a leh mate 25,000 man cover nei cih pen tawm lua mate. Tua ahih man tuate khawng limtakin ah insurance i lei ciangin ah tuate i kan sipsip a mate limtaka i coverage dong mate i lei veve limtaka mate i neih ding cihte mate nakpi takin thupi mahmah cih. Tua lo bel hi a namnam a amau na koih sukin ei ngaihsut dan ahi le full coverage ahi a leh na khempeuh a cover ding kisa ahi hangin ah gentehna bang man bang mawtaw man bang ahi a leh full coverage na neih hangin ah cover bel lo mate. Nang a tuam ngiat a tua full coverage ah man tawh kisai na lak beh leh cover mate. Tua khit ciang gentehna bang en full coverage ah i neih hangin ah mawtaw kaih man bang na lak leh tua hi leh tua pen zang thei bek. Full coverage i neih hang i lak kei leh tua mawtaw kaih man pen pha lo mate. Tua khit ciang a diakin ah mawtaw kawmna bang ci pak ni mawtaw khat zang thei lo kibawl ding ahi kei i mawtaw pen sia in ah insurance ah en tu laitaka claim khawng ahi zong mate process khawng nei tua laitak bang mawtaw kisam tua banga mawtaw kawm i zat nop a leh tua full coverage i neihna tungah i gawm beh kul mate cih dan. Tua lo a namnam a gawm theih ding behlap theih ding mate tampi tak na na om to cih mate. In insurance pen nakpi takin thupi mahmah hi. Ei pen in ah khasima kalsima a tultul a sum kikhol zo lo hi manin ah hih i neihsa i van gil i neihsa nate nisima i zat nisima i vaikuanna mate nisima i omna innte tuate khempeuh pen bang lo khat piangin hileh tua zah man pen en ei ip sung pan ei ban sung pana i piak kik zawh i lei kik zawh nading om lo hi manin tuate khempeuh a piang khat peuhpeuh ong om khak a leh tuate tawh kikim tua dan tawh kibang khat mate ong kipia kik ding ong kibawlsak kik ding ong ki a sa thu di ci mai ni maw tua khat i neih theih nadinga khasima amah khana mate insurance a kilei tangtang a man nei lote bel insurance kisam lo e ma a tam mante i zat tawntungte tuate pen insurance amah khan i neih di nakpi takin mate thupi in ah i neih veve zong a kician amah khan i neih di nakpi takin thupi hi cih ken tuang behlap nuam ing ei. Aw, lungdam ei, U Lun Dim nang zong dena hiah sianu gen sungah a pha lote maw na behlap nop teng behlap lai o. A bana behlap dingah bang hiam cih leh dena Siama San Kim gen pen mawtaw tawh kisai ve maw, tun ken inn tawh kisai tawh mong behlap ning ei maw. Gentehna tun inn a ding insurance i lak tak cianga na inn tu laitak bangzah man hiam cih maw. Tua ki-en in tua a cover dinga kila. Tua khit tak cianga tua a cover dan zong nam nih om. Gentehna in ah na inn pen gial in ong kha ding, huihpi guahpi om ding, tornado om ding, na inn pen vut le vai suak ding. Tua dan dinmun a tun khak a leh full cover ding in ah tua na neih inn lian a kilam kik ding a cover dinga kila thei, tua pen replacement cost tawh kila hi kici maw. In tua ciang a nam khat zaw pen leuleu a tu laitaka inn man zah lian, gentehna teng 250 na inn tu laitak a mat leh tua zah lian bek ong kizaw ding. In dena i cih replacement cost i cih leuleu pen bel na inn kilam kik ding, tun vut le vai a suak teng khempeuh pen lakhia ding, hemkhia ding in tua khit ciangah a thaka lam kik ngiat ding, tua dan lian mah a kilam kik zawh nadinga a cover dinga replacement cost coverage kici in a tua tawh kila thei. Tua hi cianga a thupi ah lak veve pen tua replacement cost tawh i lak ding thupi maw. In a tamzaw in bel tua vive mah tawh kila tu ciangciang maw. In tua hi in a tua tawh la lehang dena i cih dana a sia teng ong paihkhiatsak ding uh, a thak sisa dang lamsak kik ding uh maw. In tua dana i lak ding thupi mahmah. In tawm man ta ei cia actual value kici maw, tua actual value zah bek i lak a le tawm man ding ei ve. A hiang tua replacement cost tawh na lak le tam tung zaw ding, a hiang nang a dia ong cover na hoih zaw ding. Tua hi cianga lak veve fully cover mah thupi e maw. Tua khat behlap nuam hang. Tua khit tak ciangin a life le health ci ni ei maw. In i nuntak sung tawntung a thupi pen i nuntakna e. Tua hi tak cianga tua i nuntakna a dinga life insurance a thupi dan maw. In a neih huai dan. Gentehna nang dam lo ding, na zi ahi zong, na pasal ahi zong, na tate ahi zong nusia ding. In tua pen nang koici gen ding a, a sia pen a gen leng na guhguak nusiat ding maw cih maw. In tua hi in a sum na nusiat nop a le life insurance lei in cih kihanthawn nuam hang ei maw. Bang hang cih leh tua life insurance lei lecin teng 1 ai ke teng 2 ai ke teng 3 na nusiat zahzah pen amau na nusiatte in na na ngah ding e. Gentehna in nang sum khol na hi ve, a hiang sum kikhol den thei lo e. A hiang life insurance lei ding in a na ban pan auto a doksak lecin auto kidok ai cianga a sum na omsak kul e. In sum tam om le pen hua online tung pan lah van lei dan baih si maw. Lupsa nangawn shopping kipai hi ta ai cianga tua pen shopping na pai veve na life insurance a dinga shopping pai lecin tua pen na nusiat, na it mahmah, na zi, na pasal, na tate a dinga amau tua na na nei thei ding e maw. Tua hi ciang life insurance zong thupi mahmah, pen lo neih huai hi cih maw. In na neihsa lak pan a lian pen na nuntakna a ding life insurance lei inla, tua ciang na neihsa lak pan a lian pen ni na inn a ding insurance hoih tak lei inla, tua ciangin a na neihsa lak pan a lian pen thumna na mawtaw a dingin a hoih tak a cover dingin a insurance lei in cih tua a kigen nuam hi hang ei maw. Lungdam mahmah ei, tua dan thute pen ei mi sungah kitam theih lo ei ca maw, tampi tak i mipih sungah dinga khantohna le theihna kilambehna maw piang dingin lungdam mahmah hang ei. Ina tua le no pen tun hi insurance khempeuh, insurance a kici khempeuh pen no kiang pan a kila thei, a kila thei ai cianga tua le no pen bang company tawh ki connect nai vua maw, in hi social media ong i tunga i muh theih zel dana pawlkhat company te pen scam khawng cih dan khawng, Diwali a khan khawng om thei ai ca maw, hi a muanhuai company bang teng khawng tawh ki connect cih pen nong gen thei lau dia? Ko pen maw, Allstate company tawh kizom ina exclusive mate, Allstate products teng khempeuh a zuak thei hi ung. Ina hih ci gen le hang pawlkhat pen independent ahih manin amau a tuamtuam tawh kizom thei maw. In ko pen Allstate tawh kizom ka hih mana Allstate i zuak theih khempeuh, Allstate i product khempeuh, personal ahi zong ina commercial ahi zong mate, a vek khempeuh a zuak thei maw. In tua nam khat lian. Tua hih manin a ko kiang ang paite hih le pen a tuamtuam phone sap kawikawi kul lo. Allstate customer service sam ding. Claim ahih le gambup a phone number khat kizang. Cih dan mate, tua dan hi na. A diakin bel ei mi sung bang phial ahih le health insurance bel kikhawng lo maw. In life insurance zong tua zah tam kikhawng lo ci ni. Hi a, i sanggamte a tuamtuam min mate, i sanggamte zong amah a tuamtuam, i sih ma zong kingah thei ding cih te pawl mate, amau limtak ang zuak ahih manin life insurance zong tua zah in kikhawng lo. In a diakdiak in ah mawtaw le inn mate kihih, tua khit tak ciang ko rental khawng, tua khit tak ciang hi motorcycle khawng mate a vek khempeuh a bel sem mate ko zong nisim a a sin toto, a sin toto laka a diak in ah hi mawtaw le inn mate, hi small business te, saite mate, tua khit ciang an sai ahi zong hi store tuamtuamte maw, tuate khawng a vek khempeuh a sem ung ei mate. Tua hin a dang mun dang a te bel sawk kawikawi lo, a hiang Allstate in ah amau i carrier neih khempeuh maw, product khempeuh tua zuak thei mate. Na behlap nop om lai hia? Khat ung behlap lai ning ei, in i cih dan in ah Allstate pen in ah ama i product teng khempeuh ko zuak thei maw. Tua khit ciang a ban ah a behlap ah kei pen ka sep nop tam in ah ken FEG a cih zong life insurance zuak lai e. Sipuai tangcian mah, sipuai tangcian lua. Realtor zong sem, tua ciang hia Allstate a zong agent sem, tua khit ciang in ah FEG a cih life insurance a zong agent sem maw. In tua pen i theih i zak tek om dan mah bang a tua FEG leuleu a pen i sih nai loh hang zong maw, in living benefit a om life insurance nam khat na om e maw. Tua ciang sum na khol nop le zong sum kholna zong kibawl kawm thei. Life insurance na lei kawm a living benefit lah a lei hi ding, tua khit ciang sum zong lah a khol hi ding cih nam khat om e. Tua hi tak ciang a life insurance lei in ah na sih ciang bek a hamphatna ngah ding hi lo. In na sih ma a na nat khak a le maw, tua a zong tua na life insurance na lei pen claim thei e. Gentehna in ah deih lo pen cancer nei ding. Siavuante in ah kum 1 bek hing lai in ce, ahih kei kha 6 bek hing lai in ce, ahih kei leh kum 2 bek hing lai in ce khong ung cih khak a leh. Tua pen na siavuante i baya medical record tawh maw. In tua na life insurance na lei pen nang claim thei. Tua na claim tak ciang a siavuante i record tungtawn pan a nang bangzah percent thoh thei ce cih ung gen ding uh e maw. Tua khit ciang tua pen deih lo pen cancer natna neite a ding maw. Tua khit tak ciang in ah tua lo natna tuamtuam critical illness, chronic illness ci-in ah hi dan i pum tungah, i pum tung na khat peuhpeuh maw. In a kisa thu a leh ahi zong tua ciang in ah dam loh luatna na neih a leh zong kiclaim thei e. Tua hi tak ciang a na sih loh hang na nat khak a leh zong kiclaim thei. Tua hi tak ciang a life insurance pen sih kul lo living benefit kingah thei maw. Tua hi tak ciang a tua zong a deih i om a leh maw, in ken tua zong sem kawm. Kai tak ciang a inn na deih leh zong pai in la. Auto home health life insurance na kisap leh zong pai lecin maw. Nang kisap bangbang, nang i na zawh na ngap zahzah maw. Tua tawh a kituak ding na lei theih ding ung seppih thei nung cih maw. Tua zong gen beh nuam lai ing ei. Tua leh a dang kong dot nop khat a maw. I inn lei theih nading a tun ei mi a tamzaw inn a la khin zong om, a la nai lo zong om. Hih a teiseipi kei phial zong inn lei theih nang le mawtaw lak theih nading a a chekhan a bang kisam cih tua dotna le tua pen a khat in maw. Tua le hih ei mi sungah bang i zak mun pen ka insurance pen a giam ding ka sak leng khangkhang ve aw a ci e maw. Tua om in ah tua pen bang hang khang cih na nih vua khat tuakin dawnsak ve vua maw. Inn lei theih nadia kisam tawh kisai ci leng maw. Ei sungah tuna Sia Pau Thawn in tampi tak zong gen khin mah tawh. Ahi hangin ah a diakdiak in ah a tomkim ciangin hih ci gen le hang pen inn i lei theih nading lian bangin ah nasep mate kum 2 kisam limlim, tax file na kum 2 kisam limlim, nasep bek tawh ung hi thei lo, en leiba bangzah nei mate, sumlut bangzah nei. Tua khit tak ciang i credit score bangzah cih tungtawn a tua teng khempeuh ki-en in ah system in ung tuaksuk zauzau ziau in mate. Tua ciang hih zah leitawi thei ni cei cih mate. Ung om. Tua hi in ah inn lei theih nading pen khat kia tawh kingah lo mate. A bek khempeuh tonkhawm liliai. Nasep kisam, credit score kisam, tua khit ciang leiba bangzah nei mate cih tungtawn in ah inn lei nading khempeuh pen hih tangah sum leitawi in sepsak loan officer te mate ung tuaksuk in tua tungtawn ah en bangzah lei thei bangzah man i deih le bangzah down payment pia ding cih mate ong pai. In pawlkhatte in ah ko realtor te pen in sum lei tawi khawng a hihsak thei a thunei ding khawng ong sa mate. In ong muan luat man uh hi. In ka lungdam mahmah. In inn leite huhna, inn leite tawh sepkhopna, inn zonpihna ci le hang, sum lei tawi pen mate a kikal ah a kihuh ngiat hi. In tuna hi tangah eimi sungah ong sem om ta, tua in nakpi taka mate a kikal ah ko realtor te zong ong huh. Ahih ciangah loan officer bang mate ong om beh lailai leh cih pen maw, kei bang welcome mahmah ing. Tua leh i mipite in ah tampi tak nuamtuam ding. Tua hi leh thekkhialna mate kihuaina tampi tak ngah tuam ding. Tua ahih manin ah hih inn leina tawh kisai pen thu khat lian kia tawh kilei thei kei. A vek khempeuh in ah nasepna mate kum bangzah sem cih kisam mate. Tua khit tak ciang i credit score kisam. Nasep nei khin credit score i neih kei hang in baya leiba tampi tak na nei leng zong mate piang tuan lo, a vek khempeuh tonkhawm lilia hi cih mate. Tua ken kei telna ciang maw, tua teng ong gen nuam ing ei. Lungdam mai le. Tua insurance khanna tawh kisai ken dawng ning ei mate. In ah insurance pen a kiam lam manawh lo in ah khang khang cih pen a tamzaw maw. Ka insurance kiam a cite bel a hampha ngiat. Tel tuam hi ding. In ah a tamzaw a pen khang. Bang hang a khang hiam cih leh i naitha zong khang cio. Van man zong khang. Cih dan a pai. In amau pen hia insurance i lak tak ciangah i mawtaw a ding ahi zong, i inn a ding ahi zong ci ni. In inn bang tawh gen teh le hang kitel deuh maw. Bang hang hiam cih leh inn pen na lei cil lai-a teng 2 man ahi ve na inn. Tua teng 2 a cover dinga na lak tak ciangah gentehna 1200 tung ci ni kum khat ai. In tua pen kum khat ong cin toh ciangah na inn man na khang in ah teng 2 pan a teng 2 le a lang a na khang to. Tua a khan toh tak ciangah na insurance zong pen kum khat a cing dinga, kum khat a khom dinga na lei ahih ciang maw. Tua na insurance zong pen a ki-renew tak ciangah na inn i kala tanphu, Kawlpau mah zang phei zel ni e. Na inn kala tanphu na khang ahih ciangah, nungkum a na lak a teng 2 man. Tukum ciang teng 2 le lang ahih ciang tua a cover dia na lak ciangah na inn insurance zong khang. Tua ciangah na tax zong hi lai. Teng 2 i tax pen 2000 bang ahih leh, teng 2 le a lang i tax pen 2400 ahih keh 2500 bang hi to. Tua ahih tak ciangah tua na inn tax, na inn insurance a khang teng pen na inn bill ang khang to. In ah inn bill zong pen kum khat ta a ong ki-adjust kik ahi ve. Bang hang a ki-adjust kik hiam cih leh tua na inn insurance le na inn tax hang a ki-adjust kik maw. In ah na inn i principal le interest i cih na sum zianpi le na sum met na piak pen bel kum 30 ai a ki-fix hi in ah tua pen bel khang lo kiam lo kibang den maw. In ahi hang tuate tawh na piak khop escrow i cihcih maw, tax le insurance pen kum sim a kilai ahih tak ciangah tua na inn bill ong khang, na inn tax ong khang, na inn insurance ong khang cih maw. In tua danin gen leng a kitel thei tam maw. Lungdam ei. Tua leh tun hih kei kong dot khak loh sungah maw, mipite'n thei leh, hih i mipite'n hih thei leh cih na gen nop uh om lai diam? Tua leh tua khit ciang hih no, hih company zum lian na hon ma uh a, no i phaute sam ding ci leng maw, tuate tungah zong hi ta leh phaute thak ong hih i interview tungtawn a, hih ei a season tungtawn a ong en ding, ong en a ong pai hon khat zong om ding cia, mei hau mei tin maw, na muakna uh leh tuate zong nong gensak thei lai uh dia. Insurance tawh kisai pen maw tua, i policy number pen theih huai maw. Tua khit ciang, cik ni, mawtaw bang ahih leh pen kha 6 khat vei ta hi ve. Kha 6 khat vei ta ki-renew. Tua ahih manin ah, kha 6 khat vei ta ki-renew in ah, tua i renew ciangah pen a beisa zah tawh ong pai a leh pen lungdam huai. Ahi hang a tamzaw 10, 20 maw tua khang thei kiam thei ahih manin ah, khang maw kiam maw i cih i theih nading i renew ding, ni 30 pan ni 45 maw. Tua pen i renew ciang bangzah hi ding cih kithei ta hi ve. Tua i ciangah i bel tintan a leh maw tua, phattuam nading, noptuam nading om thei. Tua ahih manin ah, tua pen theihhuai. Mawtaw pen ei nisim a i zat i mawtawte pen kha guk khat vei ta ki renew mate. Tua khit ciang i innte ahih leh pen kum khat khat vei ta ki renew. Tua khit tak ciang, ei bel a tamzaw, mawtaw le inn mate commercial bel ahi a leh mawtaw bang ahih leh pen kum khat hi pah. Kha guk ci bang om lo mate kum khat a kipai. Cih dan teng hi in cin. Inn bang ahih leh pen amah i renew ma, ni 45 pan ni 60 a pen i renew ding ciang maw, bangzah hi ding cih ong om ta uh ahi ve. Ong om ta, ong pusuak ta. Tua ahih ciangah tua tungtawn a en, i coverage pen a mate bang pen behlap ding, bang pen khiam ding. Kei hih tawh kizo ngei i cihna mate i laih nop leh tua hun sungah kilaih thei. Tua hun sungah i laih a leh, nasep tawm ci ni maw. En, tua hi in a tawntung in ah, claim i nei a, i nei kei zong in ah, a kinial thei vet lo hi pen, company in ah rate khangsak ding i cih, ci a mate, ong khentat uh a leh, tua pen i om muanna pen ei a zong a kah hi. In, ticket ngah man hi lo mate. Tua khit tak ciang, ticket ngah man hi lo, accident nei cih zong hi lo. Ahi hangin ah insurance company in ah amah, state khat ah ahih kei leh mate, tu kum a amau a net to tak ciangin ah company in a zaw khempeuh mate, a cover up ding a pen ngahna zatnate mate, tuate a net uh tak ciangin ah, supna a tam luat ciangin mate, tua teng khempeuh a cover up kik ding a pen ei, a customer teng mah uh mate, a rate uh ong khan in tua pan ah amau tua tawh na run uh ahih tak ciang a, ticket i ngai ngah kei zong a mate, khang thei. Mate, tua ahih manin ah, ei lampang panin ah, i hih theih ah pen, i renew ding tak ciang bangzah hi ding. Mate, sang i sak luat a leh, a mun dang ah pai ding tuat ding mate. In ah, a hun cin a mate, tuate hih thei le hang. Tua leh ei kiang ah zong, ei a dingin zong saving mate, noptuamna om thei ding hi cih mate. Tua khit tak ciang, a thupi mahmah khat ah pen, insurance mun khat pan mun khat ah i tai tak ciangin ah, a kikal ah, a nite mate, kipelhna om loh ding thupi. Tun gentehna bang, ko Allstate ah nei ci ne, Allstate pan a, mun dang khat bang ah i tai nop leh. Tuni a tai ci ne, i lakna zong tuni ma nei ding. In mun khat ah, tuni a tawpin a mun khat ah thai ciang kipan, zing ciang, ni khat bekbek nei lo i ve. A kikal ah. Ni khat bekbek nei lo. Ahi hang a, tua pen mun dangte ah i va tuat toh ciang, tua ni khat bekbek in a pen mate, tua i piakpiakte i a zah thum bang mansak ziau i ve. Tua hi in ah, gap om lo ding mate. A nite kituak siset ding. Tua pen nakpi takin thupi ding hi cih mate. Mun pawlkhat pan a, i taisuk i taitohna a ni kipelh ahih ciang a, tua pen a mun dang khat ah na tai, i tai nop tak ciang a, i va tuatsak ciang tam man lo mahmah, a hangin ah a kikal ah ni khat ni nih ni thum mate gap na om. Tua ten zong ong sukha mahmah cih mate. Tua ken gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih teng ah, a diakin ah ko tawh nasem khawm mate, a kuamah ciat a beisa, nong panpihnate uh ahi zongin ah, i sepkhopnate nakpi takin lungdam. A diakin ah tua hih, insurance ka kipat khit uh, ko kiangah mate insurance ong la khempeuh ka gen uh pen bang hiam cih leh, vai khat peuhpeuh om teh tuahsiatna a diakdiak a mate, tuahsiatna bang a om a leh ong sam masa un, tua hi leh ko kong huh theih bangbang ong huh ding hi ung ci-in, Zoom pan bang claim sak mate, Zoom pan phone satsak hihsak, tua teng banah, hih system te pen thupi mahmah ahih manin ah claim khat i neih khit takteh tua pen system sungah om. In ah ei deductible bangzah mate, in ah hih bawl ding hi leng bangzah, tua teng i tel khit ciang claim ding maw claim lo ding cih khentat ding. I khentat khit ciang mate, i claim le claim maw. In claim tak khol lo in ah record om in ah tua pen kum 3 sung a kipia zong om thei. In piak tak lo zong pawlkhat om, claim tak lo zong pawlkhat om. Tuate pen teltakin a thei hi leng mate, i claim loh ding zong tampi tak a beisa te ah i tuah khak, i muh khak om mate. Tua ahih manin ah, vai khat peuhpeuh a ma leng sam masa un maw, ko kong huh theih bang mate, kong hihpih theih bang hih ding hi ung cih mate, kivaikhak den tawntung. Tua hi in, hih theih peuhpeuh, hih theih bangbang maw tua. ko bel hih teng mah ka sep uh ahih cianga tua kawma ei zong nungta thei ding, i huhte zong mate a kisap uh huh thei ding cih maw. Tua pen lungdamna le nop ka sak pen le ka sep theih pen hi maw kei bang. Ai ve, lungdam ei, in hih nasepna bel nasep tuamtuam om mate, in ko zong, kei zong ci ni, in hih inn a ding realtor ka sep zong ka lungdam. Tua ciang kei tawh i nungleite khempeuh zong ka lungdam. Nong support man uh a ko ka sep ding uh a me maw. No nong ong sam kei leu cin ko ka inn zuak ding om lo e. In ong sam ziahziah leu cin tampi kizuak thei ding in ah, tua mah bangin hiah Allstate ah insurance a zong tua bang mah hi maw. In ong paisa customer sate zong nakpitak lungdam, nong thapiakna uh hanga hih ciang ko ding thei mate. In tua hin ong pai lai dite zong nakpitakin ah ong muak ung. Bang hang hiam cih leh, nasepna pen bel hua lam khawng na la leu cin zong kibang hi e maw. In insurance hua lamah na lau zong, hih lamah na lau zong kibang hi a, hiang ko kiangah zong kibang. In ko mahmah tha nong piak sese uh ka lung uh dam e maw. In ko zong ka hih theih tawp uh maw. In ong sepsak ding, bang lo khat tuahsiatna ahi zong, kitangsamna ahi zong, am leh ong sam leu cin maw. In ka hih theih zah tawp uh a ong panpih ding, ong huh ding hi ung cih ko lampang panin ah, ka lungdamna uh leh kong sepsak theih ding uh maw, tua ong pulak nuam ung ei. Tua leh, office hour le location te nong gensak thei lai uh dia? Zum mun lian pen mate. 1909 WC Street, Jenks, Oklahoma, 74037. Hi na, Elwood tungah hi na, 91 le Main Street kikal ah maw. Gauhkuen i lamlang khat ah hi na, inn neu kiukeu vive na om hi na, veng tenna inn tawh kibang. Ahi hangin ah zum vive hi na, South Lakes Office Park kici maw. In tua sungah hi na, ka office uh zum i a nung deuh mahmah bang zong ei mite inn maw. In ah bang ei ha, i lungsim khat ah kikhamuang e maw. In hih Elwood tungah nong tai uh tak ciangin ah, 96 Main Street gei ah mate, Phillips 66 gei ah tua tengah om ung. Tua khit tak ciangin ah zum i phone number pen 918-209-7082 mate. Tua hi na ko pen Monday to Friday, nai 8 pan nai 5. Mate, zum hong den, tua khit tak ciangin ah Sunday ni Saturday zong maw, tu laitak bang hong ung. Bang hang cih leh kipan cilin ko zong buai pak mah e maw. Tua hi na, a diakin ah ci lehang, nitak lam bang maw, ong pai dingte bang ong gen khol ciangah zong hong in khat veivei nai 7 nai 8 khong ciah. Cih dan. In tua khit ciang Sani bang zong, pawlkhatte nasep om ni mate, in ah kisamin ong pai nuam ung a cite maw. Tua dante zong Sani ni zong hong ung. Tua khit tak ciang, ci nei ko pen, ka nasep dan uh pen a nuam mahmah khat pen koikoi kam zong uh a zuak thei. Insurance maw. In ka system uh le ka laptop uh tawh pai koikoi leng pen zuak thei hi na, a zuak zo nai lo hi zaw. In hun pia zo in hi leng maw. In ah ka omna pan uh a nong sapna kua le maw, ong tuahsak thei, a yi pawh tun mawtaw la insurance kisap mate, hong sam leuteh ka omna pan uh a ong tuahsak thei. In ah tu le tu a maw, insurance ID card teng khak thei. Mate, a diakdiak a, a yi pawh i kisap bang phadiak ci leng mawtaw hi phadiak aih te maw. Tua hin tua lo pen, hih holiday te bang maw, a tamzaw hong ngei. Bang hang cih leh holiday ni nasep kiom mate, tua ni bang pen, a tamzaw pen ong pai e. Tua ciangah hih US kumpi in ah holiday ni, zumkhak ni a ciapteh nite zong hong ngei maw. In ah ong pai nuam khempeuh in ah gentehna bang kei i phone number, ahih kei leh hiah Lundim i phone number mate, tuate ong sam leute zong maw, tua teng panin zong kithuzakna nuam mahmah ding hi cih mate. Kei phone number pen 918-955-9885 hi cih mate, tua teng behlap nuam i ngei. Lungdam mahmah ei, tua tampi tak maw, tua hi theih ding a, ko mipite ding a theih ding a kisamte nong gen man lungdam mahmah ei. Tun Kawlpau in maw themcik gen to le. ဟုတ်ကဲ့ စောနကတော့ ကျမတို့ တိုင်းရင်းသားလို ရှင်းပြသွားတယ်ပေါ့နော်။ အခုဆိုလို့ရှိရင် ဒီမြန်မာစကားကိုသုံးတဲ့သူများအတွက် ကျမ အနည်းငယ် ပြန်ပြီး မေးပေးမယ်ပေါ့နော်။ Insurance က ဘာလို့ ဘာကြောင့် ယူဖို့ အရေးကြီးသလဲ။ ပြီးသွားရင် အဲ့ insurance ယူတဲ့ အကျိုးကျေးဇူး benefit ပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီနေရာမှာ ဘာ insurance မျိုးစုံ ရရှိနိုင်လဲဆိုတဲ့ အရာလည်း ရှင်းပြပေးလို့ရမလား။ ဟုတ်ကဲ့ insurance က ဘာဖြစ်လို့ မယူမနေရ ယူကြရတာလဲဆိုတာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ တစ်ခုပြောချင်တာ ဘာလဲဆိုရင် ဟို ကျမတို့က insurance ယူလိုက်တဲ့အခါမှာ ဥပမာ ကားအတွက်ဖြစ်ဖြစ် အိမ်အတွက်ဖြစ်ဖြစ် အသက်အာမခံဖြစ်ဖြစ် ကျန်းမာရေးအာမခံဖြစ်ဖြစ် ကျမတို့က ဟို အလုံးအရင်းနဲ့ မစိုက်နိုင်တဲ့အရာတွေအတွက် insurance က ပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျမတို့က insurance ကို ယူရတာဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီ insurance ယူတဲ့အခါမှာလည်း coverage ကြည့်ဖို့လိုတယ်။ ကိုယ်ယူထားတဲ့ insurance က ကိုယ့်ရဲ့လိုအပ်ချက်ကို တကယ် cover ဖြစ်ရဲ့လားပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလေးတစ်ချက် သိဖို့လိုမယ်ထင်ပါတယ်။ Nang tua insurance no kiang pan a kingah teng. မေးခွန်း နှစ် hong dong hi ziau, khat tua ka hong dong ziau. ကျမတို့ရုံးကနေဆိုရင်တော့ ကျမတို့ဒီ personal နဲ့ commercial ပေါ့နော် insurance ကိုရောင်းပါတယ်။ အဲ့ဒီကြားထဲမှာမှ ကျမတို့အိမ် ကားရယ် ပြီးရင် အသက်ရယ်ပေါ့နော် ကျန်းမာရေးအာမခံတွေရောင်းပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ဒီ state မှာဆိုရင်တော့ ကျမတို့ health insurance ကိုတော့ ရောင်းလို့မကောင်းပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ အသက်အာမခံပေါ့နော် ပြီးရင်ဒီ ကားရယ် အိမ်ရယ် ပြီးတဲ့ခါကျတော့ apartment မှာနေတဲ့လူတွေအတွက်လည်း ကျမတို့ဒီ renter ပေါ့နော် အိမ်ငှားအာမခံလည်း ကျမတို့လုပ်ပေးပါတယ်။ ပြီးရင်ဒီမှာစီးပွားရေးလုပ်နေကြတဲ့အကိုအမတွေအတွက်လည်း ကျမတို့ဒီမှာ စီးပွားရေးအာမခံပေါ့နော် အဲ့ဒါလည်း ကျမတို့ရောင်းပေးပါတယ်။ အဓိကအဖြစ်ဆိုရင်တော့ ကျမတို့ဒီနိုင်ငံမှာဆိုရင်တော့ ဒီ ကျမတို့ရဲ့နေ့စဉ် နေ့တိုင်းပေါ့နော် ကျမတို့ရဲ့ pocket ကနေပြီးမှ မပေးနိုင်တဲ့အရာတွေအတွက် ကျမတို့အာမခံကိုဝယ်ရတာဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ဒီအသေးမွှားလေးတွေအတွက် အာမခံဝယ်စရာမလိုပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ဒီတန်ဖိုးကြီးတဲ့အရာတွေ ကိုယ့်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုဖြစ်ဖြစ် သူတစ်ပါးရဲ့ liability တစ်ယောက်ယောက်သွားထိခဲ့တော့ပေါ့နော် အဲ့ဒီအတွက် ကျမတို့အာမခံဝယ်ရတာဖြစ်တယ်။ အာမခံဝယ်ခြင်းအားဖြင့် ကျမတို့ရဲ့ pocket ကနေပြီးတော့မှ ဒီငွေလုံးငွေကြေးထွက်စရာမလိုဘဲနဲ့ ဒီအာမခံကနေပြီးတော့မှ လျော်ကြေးပေးပေးမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအတွက် ကျမတို့ဒီဟာက မရှိမဖြစ်ပေါ့နော်။ ချမ်းသာလေလေ ကျမတို့ပိုပြီးမှ ဒီအာမခံကိုဝယ်ဖို့ အရေးကြီးလေလေ။ ဒါကြောင့် ကျမတို့နေ့စဉ်ပေါ့နော် ဒီနိုင်ငံရောက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ ဒီဟာကတကယ်ပဲအရေးကြီးတယ်။ ကိုယ်ကတကယ်ပဲ insurance ရှိတယ်ဆိုရင် ကိုယ့်ရဲ့ coverage က ကိုယ့်ရဲ့လိုအပ်မှု ကိုယ့်ကိုတကယ်ပဲကာကွယ်ပေးနိုင်ရဲ့လားပေါ့နော်။ ကျမတို့သေချာလေး ဂရုတစိုက်နဲ့ရွေးချယ်ပြီးမှ ဒါနှစ်တိုင်းနှစ်တိုင်းပေါ့နော် ကျမတို့စစ်ပြီးမှ ကျမတို့ update လိုရင်လည်းလုပ်ရမယ်။ သားသမီးတစ်ယောက်တိုးလာတယ်ဆိုရင် ကျမတို့ဘာလုပ်ဖို့လိုလဲနော်။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ ကျမတို့အသေချာပေါ့နော် အားလုံးဒီ insurance အရေးကြီးတဲ့အကြောင်းပေါ့နော် သေချာလေးနားလည်ပြီးမှ ကျမတို့ဒီဟာ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပေါ့နော် နည်းနည်းပြင်ဆင်ဖို့ပေါ့နော် လိုတဲ့အကြောင်းလေး ထပ်ပြီးမှ ထည့်ပေးချင်ပါတယ်။ ဟုတ် နောက်မေးခွန်းအနေနဲ့ပေါ့နော် အခုဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ဒီအမေရိကရောက်တဲ့မြန်မာလူမျိုးအများစုမှာ ငါရဲ့ကား insurance ဈေးတက်လာတယ် အိမ် insurance ဈေးတက်လာတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေ ခဏခဏကြားရတယ်ဆိုတော့ ဘာကြောင့် insurance ကဈေးတက်တာလဲ ပြောရှင် အခုအမတို့ company ကဘယ်လိုမျိုး ခိုင်မာတဲ့ company မျိုးနဲ့ချိတ်ဆက်ထားလဲ ဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့မြန်မာလူမျိုးတွေထဲမှာပဲ insurance လုပ်တဲ့လူအများကြီးရှိလာတယ်လေ တချို့ကျတော့လဲ scam မိတာတို့ဘာလို့ရှိတတ်တယ်ဆိုတော့ ဒီအခု အားပေးပြီးသားမိတ်ဟောင်းပရိသတ်တွေ ဖောက်သည်တွေလည်းကောင်း လာမဲ့မိတ်သစ် ဖောက်သည်တွေအတွက်ပေါ့နော် သူတို့အတွက်ဘယ်လိုမျိုးအာမခံချက်တွေလုပ်ဆောင်ပေးနေ ခိုင်ခိုင်မာမာ company မျိုးနဲ့ connect ထားလဲ ဘာကြောင့် insurance တွေဈေးတက်လဲဆိုတဲ့အရာလဲ ဖြေကြားပေးပါအောင်ရှင်။ ကျမတို့ရုံးကဆိုရင်တော့ ဒီ Allstate Company နဲ့ ကျမတို့ အလုပ်လုပ်နေပါတယ်။ Allstate Company ဆိုရင်တော့ ဒီမှာ တစ်နိုင်ငံလုံးအတွက် customer service number တစ်ခုပဲရှိတယ်။ ပြီးရင် claim လုပ်မယ်ဆိုရင်လည်း တစ်နိုင်ငံလုံးကို 1800 တစ်လုံးပဲသုံးပါတယ်။ ပြီးတဲ့ခါကျတော့ ဒီ insurance တက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ပုံမှန်ဆိုရင်တော့ သိပ်ပြီးတော့မတက်ပါဘူး။ Ticket တို့ဘာတို့ ပြီးတဲ့ခါကျတော့ claim တို့ဘာတို့ရှိတဲ့ခါ နည်းနည်းပါးပါးတက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ လုံးဝ ကိုယ့်အပြစ်လည်းမဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ company ကနေပြီးတော့မှ လျော်ကြေးပေးတာများတဲ့ခါကျတော့ company က ခြုံငုံပြီးပြန်ကြည့်တယ်။ အဲ့ချိန်မှာ သူတို့က ဒီလောက် ဒီလောက် percent ဒီလောက်တက်မယ်ဆိုရင် ကျမတို့ ဒီဟာ ငြင်းလို့မရဘူး။ တက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ ဒီလိုမျိုး နေရင်းထိုင်ရင်းနဲ့တက်တာမျိုးတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ company ရဲ့ အရှုံးအမြတ်ပေါ်မှာ သူတို့က ဒီ percent ကိုတက်ခိုင်းမယ်၊ ဒီ percent rate က ပြောင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်၊ အဲ့ဒီအရာပေါ်မှာ ကျမတို့ ဒီ insurance ဈေးတွေက တက်တာဖြစ်တယ်။ ဟုတ် ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီမသိတဲ့အရာတွေ တော်တော်များများကို ရှင်းပြပေးတဲ့အတွက် အခု ဒီရုံးခန်းလိပ်စာနဲ့ပေါ့နော်၊ office hour တွေရယ် ပြီးလို့ရှိရင် ဒီမိတ်ဟောင်းမိတ်သစ်တွေအတွက်လည်း ကြိုဆိုနှုတ်ဆက်စကားလေးလည်း ပြောပြပေးပါဦးရှင်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ရုံးခန်းတည်နေရာကတော့ ကျမတို့ နေရာအချက်အချာကျတဲ့နေရာကို ရွေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ လိပ်စာအနေနဲ့ဆိုရင် 1909 West C Street, Jenks, Oklahoma 74037 ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးရင် ရုံးဖုန်းနံပါတ်က 918-209-7082 ဖြစ်ပါတယ်။ နားလည်လွယ်အောင်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Elwood နဲ့ ဒီ Jenks Downtown Main Street လမ်းထောင့်နားလေးမှာ တည်ရှိတာဖြစ်ပါတယ်။ ဂေါက်ကွင်းနဲ့နီးတယ်။ ပြီးရင် ဘောလုံးကွင်းနဲ့နီးတယ်။ ပြီးရင် highway နဲ့လည်းနီးပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျမတို့ မိတ်ဟောင်းမိတ်သစ်တွေကို ကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် ကျမတို့က အိမ်ခြံမြေအကျိုးတော်ဆောင်လည်းဖြစ်တယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီကား insurance ရောင်းတဲ့ company လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျမတို့နဲ့လက်တွဲပြီးတော့ အားပေးလာတဲ့ မိတ်ဟောင်းမိတ်သစ်တွေအားလုံးကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အားလုံးရဲ့ support မှုကြောင့်ပေါ့နော်၊ အားလုံးရဲ့အားပေးမှုကြောင့် ကျမတို့က အိမ်ခြံမြေလုပ်ငန်းမှာလည်း လုပ်ငန်းလုပ်ဆောင်လို့ရတာဖြစ်တယ်။ ပြီးရင် ဒီ Allstate Insurance မှာလည်း အလုပ်ဆက်ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်လို့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် မိတ်ဟောင်းမိတ်သစ်အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်ထပ်လာမယ့် မိတ်သစ်တွေကိုလည်း ကြိုဆိုပါတယ်။ ကျမတို့ဘက်ကနေ အတတ်နိုင်ဆုံး အကောင်းဆုံးဝန်ဆောင်မှုတွေ ပေးသွားနိုင်ဖို့ ကျမတို့ဘက်ကလည်း အကောင်းဆုံးကြိုးစားသွားမယ်ဆိုတာလေးကို ပြောပြချင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျမတို့ ZTN TV ကို အခုလိုမျိုး အချိန်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဒီအစီအစဉ်ကို ကြည့်ရှုနေကြတဲ့ ကျမတို့ မြန်မာပြည်သူပြည်သားတွေလည်း ဒီတခြားလူမျိုးတွေဆီမှာ စကားအရမ်းမရောက်ဘဲနဲ့ ဝယ်တာထက် ငွေပေးရတာချင်းတူတူ ကိုယ့်ရဲ့မိခင်ဘာသာစကားနဲ့ ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် မြန်မာလိုရတယ်၊ အင်္ဂလိပ်လိုရတယ်၊ ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်နဲ့ပေါ့နော်။ သူတို့တွေက သေချာစိတ်ရှည်စွာနဲ့ ရှင်းလင်းဖြေကြားပေးနိုင်တယ်၊ ကူညီပေးနိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် ကိုယ့်ရဲ့မြန်မာပြည်သူပြည်သားအချင်းချင်း အားပေးကြရအောင်။ ဒီမှာဝယ်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကျမ ဒီနှိုးဆော်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ ဟို ဒီနေ့ ဒီလိုမျိုးအချိန်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ မြန်မာနိုင်ငံသားတဦးအနေနဲ့လည်း အရမ်းပဲဂုဏ်ယူတယ်ဆိုတာ ထပ်မံပြီးပြောကြားချင်ပါတယ်ရှင်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျမတို့ဘက်ကလည်း ကျေးဇူးအထူးတင်ပါတယ်။ ဒီလိုမျိုး မီဒီယာနဲ့ ZTN TV နဲ့ လာရောက်ပြီးတော့ ကျမတို့ကို အချိန်ပေးပြီးတော့ ဒီလုပ်ငန်းကို အများပြည်သူသိအောင် ကြော်ငြာပေးတဲ့အတွက်နော် အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့ မိဘပြည်သူအားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်ထပ်လာမယ့် မိတ်သစ်များကိုလည်း ကြိုဆိုပါတယ်။ မိတ်ဟောင်းများကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောကြားချင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ အခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျမတို့ insurance အမျိုးမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ စုံလင်စွာလည်း ဒီ business owner နှစ်ယောက်ကလည်း ပြောကြားပြီးပြီဖြစ်တဲ့အတွက် အနယ်နယ်အရပ်ရပ်မှာရှိတဲ့သူများအားလုံး insurance အမျိုးမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သော်လည်းကောင်း၊ အိမ်ခြံမြေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ မသိတာများရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း သူတို့ရဲ့လိပ်စာကိုမေးနိုင်တယ်။ စောနကပြောသလိုမျိုးပဲ ဒီအထူးသဖြင့် Oklahoma Tulsa မြို့မှာနေထိုင် တဲ့သူများအတွက်တော့ တကယ်ပဲ အခွင့်ကောင်းဖြစ်တယ်။ အားလုံးပဲ ကိုယ့်ရဲ့ အမေရိကရောက် မြန်မာပြည်သားအချင်းချင်း အားပေးကြရအောင်။ သူတို့ဆီမှာ အားပေးကြရအောင်။ ဘာသာစကားအစ အကုန်လုံး ကိုယ့်ရဲ့ ပြောချင်တဲ့အရာတွေ ထိထိမိမိ ပြောနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကိုယ့်အချင်းချင်းလည်း အားပေးရင်းနဲ့ သူတို့ရဲ့စီးပွားရေးကိုလည်း ပံ့ပိုးကြရအောင်လို့ ZAN TV ကနေပြီးတော့ အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။ ကျွန်မနာမည်ကတော့ ဟွန်ကင်ပါ။ အားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။